Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A kompania di den e kari Petronas Suriname Exploration and Production BV langa 13 brandkar sobun bedi nanga san yu kan syow sma fu ambulans go na ini ati-oso nanga go na tapu tra presi gi Academies ati-oso. Ala disi psa freida di doro now baka. Lin Liaukifa di na wan fu den direktoro fu Academies ati-oso teki den brandkar disi na anu èn a taki nanga a yepi disi dan wan bun bigi nowtu di Academies ati-oso ben abi lusu pikinso. Na ini a granlanti tiriman kon makandra fu dri den wroko di psa de, presidenti Chandrikapersad Santokhi poti yesi arki fa a don nanga san wi e kari a koopkrachtversterking, sobun a kraka di granlanti e kraka a portmoni fu mofinawan. Fu di den bigin ini a yari di psa nanga a pistori disi, dan a sori tak' bun furu tesi de na pasi ete nanga di ben de na pasi, èn lusu fu den tori disi sa kon so hesi leki a kan a tapu strukturu fasi, so meki a tori disi kan waka en pasi na fasi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi sidon na tafra nanga a Raad fu Kommisarisi nanga den direktoro fu Grassalco fu luku fa a don nanga a monisei fu a kompania disi. A de so taki bun furu paiman di mu pai no pai ete, e kon moro furu dei fu dei. Dati ede meki presidenti Chandrikapersad Santokhi poti yesi arki taki nanga Raad fu Kommisarisi nanga den direktoro fa a tori disi o lusu fu meki a Grassalco kon gosontu baka drai leki wan indola a kompania disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.